Padre Martinho Gusmão konsidera desizaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba eleisaun antesipada ne'e justu. Mas ida-ne'e, ita hotu respeitu, hotu basa liman, prezidente deside ona i Padre Martinho Gusmão husu ba parte hotu-hotu, inklui sidadaun, tenke konkorda no respeita desizaun Prezidente Repúblika ne'ebé disolve ona Parlamentu Nasionál hodi hala'o eleisaun antesipada. Tuir Padre Martinho, Konstituisaun RDTL fó dalan ba Prezidente Repúblika atu hili eleisaun antesipada. Justu, iha Konstituisaun permite, ne'e duni la igreja fali ka Islam fali ka protestante, ida-ne'e kestaun é ke domain Prezidente da Repúblika nian, ita hotu-hotu nu'udar sidadaun, ha'u mós nu'udar sidadaun, mezmu ke ha'u la konkorda, maibé ida-ne'e desizaun Prezidente da Repúblika, ha'u labele dehan la konkorda atu halo saida. Ne'e duni sidadaun hotu-hotu tenke ser aseita ida-ne'e, porque ida-ne'e ba ita-nia nasaun, ida-ne'e da última, ha'u, i jalan terakhir liu, prezidente hili terakhir, la iha tan dalan seluk ona. Di'ak, di'ak, ema hotu-hotu respeitu. Ida-ne'e ita Timor tenke ser aseita ida-ne'e. Agora ita hein took partidu polítiku sira bá atu lori solusaun ka bá atu fakar problema. Hanesan ita hatudu ona durante fulan neen ne'e nia laran, ema hatete dehan krize, impase polítiku, krize institusionál, sin. Krize institusionál porque sira mak halo, mas la iha krize sosiál. Ne'e duni povu, signifika, por enkuantu, krize institusionál seidauk afeta ba krize sosiál. I ita hein labele halo. Se krize institusionál ne'e mak ita-nia partidu sira halo, i sira afeta ba povu, pekadu, pekadu. Padre Martinho mós deklara desizaun ne'ebé Prezidente Repúblika foti ona nu'udar únika ba solusaun impase polítika ne'ebé akontese iha rai-laran. Evaristo Maris, Anito Soares, GMN.